2000 vloaz a-raok an oadvezh, kuitaet hon eus Mezopotamia da vont da draoñienn an Nil. Deomp war hon c'hiz en amzer buan-ha-buan evit gwelet petra oa erruet. Ma, 'vel kustum kwa. Sparlet oa bet ar c'hêrioù gant mogerioù kre. An dra-se n'en doa ket lakaet harz da dreuztiriadoù bras ar popladoù reomp Indez-Europat anezho, pa ne ouiomp ket resis deus pelec'h e teuent. Deuet oant da aloubiñ ar Reter hag Europa ar C'hreiz. D'ar mare-se e oa Hammurabi, roue Babilon, mez war tud Mezopotamia a blede d'e lezennoù. Evel ma c'hellomp gwelet e oa bet roet da Hammurabi gant an doueol Shamash war-eeun kentañ reolennoù ar bed seveneat, e 1750 raok hon oadvezh e oa. Ma vo un den o vallozhiñ unan all diabeg e vo kondaonet d'ar marv. Tri rumm tud a oa. Ar sklaved, ar re skarzh ha mab-den a-benn ar fin. An neb n'eo glev a c'hello prestiñ e wreg evit an dic'hleañ, tri bloavezh-pad d'ar muiañ. Ar merc'hed dizanus 'ba o ziez a vo taolet 'barzh ar stêr. Ma vo sellet deus reg ur gwaz e vo ret dezhi e-unan lampat 'barzh stêr. Ma vo paket ur vaouez avoultr e vo staget deus he servijer ha taolet 'vint o-daou 'barzh ar stêr. Henchet gant Avraham e oa aet an Hebreaned kuit eus Our da vont etrezek Kanaan. Aloubet oa bet Kreta gant Akeaned Mikenai, hegaset 'vel ma oant gant sevenadur an enezenn. O skediñ oa an Egipt da vare Ramsez Daou. Gant ar faraon yaouank oa bet ijinet ar c'hemennadennoù brezel p'en doa kinniget e damm c'hwitadenn Bakades evel un drec'hadeg. Nebeut war-lerc'h oa aet kuit an Hebreaned eus an Egipt ha skignet o doa dre forzh gouzañv soñj meur un doue unan an unan. Nemet 1200, o tiruilhal oa an Dorianed, a zigase an houarn ganto, Oc'h ourdounat oa an Asirianed dignan o zaolioù. Nemet 1100, Tir, Saïdoun, Biblos, kêr-bennoù ur vro en he bleu, Foenikia. Gwriennat o aferioù betek ar c'hornôg a rea ar varc'hadourien donezonet ha kas di o lizherennaoueg, hon hini. Peurgresket oa al loen asurian didruez, o ren war ar reter-kreiz oa asur, kas ar spont pep lec'h reas, Sarukin, Sinaeriba, Asur-Banapli, ur wech erruet kozh, war e dalaroù oa bet krog Asur-Banapli da glemmichal. Me 'm eus bet digaset nemet ar mad da Zoue ha d'an neñv. Ar mad. Daoulagad diframmet, bernioù uhel pennoù trouc'het, tud diskroc'hennet eizh vev diniver. Un drist ar roll da sevel. Nemet 612. Emglev oa bet etre ar Vedeed hag ar Vabiloned, renet gant Naboukodouri Ouzour oant bet o tagañ mogerioù kreñv Ninua. Taget omp! Sikour! Sikour! Deus Ninua e raio Yahve douaroù krin 'vel an dezerzh, eme ar profed. Deus Babilon bet adsavet e raio Naboukodouri Ouzour brasañ kêr al lorc'h e varevezh. Barzh ar gêr a builhentez-se 'veze Zaratoustra o prezeg, met piv 'nije selaouet anezhan pa oa distro mare ar builhentez? Bez' eo reizh ha mat, eme Zaraoustra, an neb ne ra ket d'ar re all pezh ne vije ket mat dezhan. Met piv faote dezhan klevet? Al lib bolonte en deus an nep. Bez e c'hell choaz etre ar mad hag an droug, eme Zarathustra, met den bet ne felle dezhan klevet. Un deiz bennak, koulskoude, e oa bet klevet gant Kung-Fu-Xu ha Jezuz. Kouros, priñs persian yaouank, a oa bet diservet er skol gant Zarathustra, ha p'en oa lakaet e grabanoù war rouantelezh e genderv ginaouek ar roue medek Astiages, en oa lakaet reolennoù fur da dalvezout. Kenderv kêriz kuzhit 'michañs 'peus ket bet droug. Na ket vo tan Oh Lak a rin an tan er buchenn merdez Petra Me lâr deoc'h, ma n'eo ket ur vezh gwezh ar traoù. Diouzh an enebour ober ur mignon, eme Zarathustra. Da heul Naboukodouri Ouzour e oa bet Nabounaid. Belsara Ouzour a oa e vab ha kas outan doa e bobl. Petra zo erruet? Marv oa Belsara Ouzour. Anvet da ouarnour ur vro pell-pell alese e dad Nabonaid en doa kuitaet ar gêr. Bremañ, pa oa aloubet Babilon, e oa Mezopotamia ul lodenn deus impalaeriezh Kouros. Dieubet oa ar Yuzevien a c'helle distreiñ da Yerousalayim, 'benn adsevel an tamm diskaret. Rentet oa bet dezho, eizh-ofisiel gant Kouros, pezh a chome deus o zeñzor bet kemeret gant Naboukodouri Ouzour. Komzet en doa en anv Yahve ha kredet o doa an Hebreaned e oa en ur Mesiaz. Ar wech kentañ oa ba istor mab-den ne oa ket bet preizhet ar c'hêrioù aloubet na peurlac'het an dud hag e tiskoueze an trec'h bezañ trugarezus. Ar wech kentañ oa e oa savet un impalaeriezh hollvedel. E penn rouantelezh Persia e oa aet Bardia, a oa ur maj marteze. Seizh priñs o doa graet o zouj en em zizober dioutan, pa ne oa ket reizh 'vefe roue hervezo. Divizet o doa an iriennourien 'vefe dilennet en e blas an nep e lakfe e varr da vrezinkal da gentañ. Sell aze Darayaus. Bremañ e peus komprenet pezh oa d'ober. Sell aze Darayaus kentañ. Met ravoltoù a oa savet e pep lec'h 'barzh ar vro. Talañ outo gant nerzh en doa graet Darayaus. Diskouezet vo dit piv eo ar mestr amañ. C'hortoz petamor benn ober bruzhudoù dioute. D'an emgann, an emgann, c'hortoz petamor. D'an emgann, deut da heul! Deut da heul! Evel mestr, aioù, c'hwi soñj deoc'h 'meus aon marteze Skuizh-marv eo ar marc'h-se, kas anezhañ d'ar marchosi ha grez war e dro. Ho peur dit-me N'eo ket din-me. Ma zad, taop anezhe, me a faot din mont war varc'h. Renket vo an afer. Mez, gortoz edoc'h. Deuit buan, un bennak a-bouez zo erruet. Mat-kaer. Skuizhit ac'hanon. Mat eo. Ho petra c'hoarvez 'ta? O lampat min! Gwez-se deus Loubnan, koad-houarn deus India, aour deus Sardes, mein-perzh deus Sugda, mein-turkez deus Kwarezm, arc'hant, ploum deus an Ejipt, den olifant deus Etiopia deus India, kolonennoù mean deus Karia, pennerien mein deus Ionia, orfebrerien deus Libia, teolerien deus Babilon, kinklerien deus an Ejipt. Bar Persepolis n'oa lakaet Daraiaüs ar Meur da sevel palez ar burzhudoù. 20 rouantelezh a oa dignan ren roue ar roueed, ha gwech bet e-barzh istor an neb n'eus bet galloud bet par d'e hini. Aes oa dastum an talioù d'ar mare-se. Ah, sell aze, war o hent da Basargad, ar gêr-benn, 500 paotr deus Babilon a vo graet tizeion diouto, deuet deus Media, 400 mulez, 100 000 dañvad. Oh no! Te Ur marc'heger mat eo bremañ da vab, 'vel ma vije bet ganet emañ war varc'h. Ah, brav. Ha krog hor mignon da zisplegañ abalamour da betra e oa deuet. Paotred zo bet ur vandenn laeron gant ur priz diskaret, preizhet ar vro gante. Galvet on bet gant ar roue evit gwareziñ ar vro. Kement en deus den 'n em staliañ gant ma soudarded 'ba lec'h kreñv tal-kichen. Neuze mod-se pa po imp sikour 'po ket bet gervel ac'hanon. Petra a rafe plijadur dit? Se. Mat. Mersi dit. Dalc'h mat, krog da vat, pije, ma kouezfes. Yaha! Mes ur vandennad preizherien zo bet o tagañ karavan ar varc'hadourien. Klasket on eus reiñ skoazell. Niverus eo ar breizherien. Ha peurlâret eo bet an re. Ah, sellit! Du-hont emaint! Mistr, ur soñj 'meus bet. Da ziget a vo lakaet tan 'ba o marchosi, laeret o c'hezeg ha goude int kuit tranquil ha brav. Ah ya! Deus, deus 'ta, allez! War ur bihanoc'h, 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 bihanoc'h. Gortozet, hein Gortozet ac'hanon Gortozet Hanta da blec'h 'ta eo ma firig, hein? Oh, c'est là. O tont 'mañ, ya, ha ma marz o tont gantañ eo. Ar wenn a denn, sur. Oh, ma mignon! Mignon ker! Gwell mat a ran n'a ket mat petra ganeoc'h. Blam d'am mab eo, Perig, klañv-bras eo, ha 'm eus aon varvo. Mervel? An tata ha da bet a jarjisfe ma skiant, eh? Mervel? Oh, bon, petra c'hoar, hein? Roit an dra eo dezhañ. Tost echu e kempenn an ti, ec'h. Prest oc'h da vont kuit, ha ma teufe ar breizherien war o c'hiz, penaos kas ar c'heloù deoc'h? Ba, mm, mm. Me zo vont da lâret deoc'h penaos ober, da zigentañ grit tan. Ha tapet krog 'ba ur seurt tra mos-se. Ah, Sell aze! N'eo ket diaesoc'h evit se. Mod-se e vo dav da ober. Oh. Ha ma teufe ar breizherien da dagañ adarre! E-sker, salud mat! Sell aze, grit sinoù ur waskar moged. Ur genoù c'hallo gwelet ned eus al lec'h kreñv ha sachañ evezh an holl. O deus ar hentad, dispar! D'ober petra eo tout an danvez-se, ozhac'h? Oh, oh, oh! Gortoz, diskouezet vo dit. Evit sevel ar gerbenn nevez eo. Persepolis. Petra? Penaos reiñ dalc'her ur ger vras ba un tres bihan? Graet vez plañioù deus an tresadennoù bihan-se. Gwelet 'rez un horolaj heol e-se. Ganti c'hallomp muzuliañ red an amzer diwar uhelder an heol ba'n oabl. Oh, gortoz un tamm, plij. Gomprenan ket gwall vat penaos eo en-dro. Deus peur emañ ar skeud amañ, da greisteiz 'vez amañ, ha da noz amañ. Mestr, koulz zo warnoc'h gant Imeurdez. Non, met n'eus ket moaien da gaout peur amañ. Adkomz deus an dra bremañ, mabig. Pegen buan ez a an amzer. Rentañ, Pêrig. D'un deiz bennak, erruet skuizh o klevet e vevel, ne rea ket 'met sentiñ outañ o lâret hag adlavaret da bep pred, bet souj deus Athena, n'oa divizet Daraiaüs aloubiñ Bro-C'hres. Skoazellet oa bet ar ravoltidi gant ar C'hresianed, pinijet 'vijent. Ur wech adarre 'vefe taget David gant Goliat. Goude Daraiaüs oa deuet Xayarsa ha goude hemañ Ardeshir. Da-heul emgann Marathon oa bet re an Dermopiled ha Salamis n'o doa digaset diskoulm bet. Neuze oa deuet ar peoc'h. Er c'hantved war-lerc'h e oa deuet ur brezelour yaouank 20 vloaz da gaout ar Bersed, Megas Alexandros. Na ziverkez nentra, na zistrujez nentra, a zo skrivet war bez Daraiaüs. Nemet 334, trec'hadeg Granikos, nemet 333, trec'hadeg Issos. Digor oa dorioù Persia dirazan, met Alexandros en doa kavet gwelloc'h treiñ kein ha sezisañ Tir, Gaza, war-eeun etrezek an Egipt. Pa veze goulennet e soñj e responde Alexandros e oa ret dezhañ mont di 'benn enoriñ e dad. Daoust ha krediñ 'rea da vat e oa eñ mab an doue Amon evel m'he doa bet lavaret dezhañ gant e vamm? Iskis, nec'hañsus an Alexandros. Nemet 331, trec'hadeg ar Belez, ur wech adarre oa bet trec'het Daraiaüs an Trede hag an taol-mañ trec'het da vat. Dorioù Babilon a oa bet digoret frank dirak Alexandros, hag evel m'o doa graet da Zaraiaüs gwechall o doa youet an dud eno da Alexandros. Digeset oa bet profoù brawardi d'an alouber yaouank. Bravigoù, kizellet deus ar bravañ tout. Deuet oa ul lenner planedennoù da zisplegañ Jedet 'vez resis-kêrlec'h ar planedennoù ha penaos 'vez Bamet eo Alexandros. Speredek ha brav oa e dad, met feuls ha boesonier ivez, e vouloù prim ha dañjerus dezhañ. E vamm a ijine istorioù, mezekaat a rae ingal e gwaz ar roue en ur lâret ne oa ket tad he mab, 'n ur lakaat he mab da bennadiñ, da grediñ oa mab un doue. Penaos 'nije gellet Alexandro chom hep bezañ eürus ha glac'haret, techet da vont re bell ganti, dalc'hmat, lârer e dad marteze, dreistdounezonet, ya, tamm douetañs ebet. Iskis, nec'hañsus, Alexandros. Nann, 'vat n'out ket un doue o-unan teu benn an doue deus pezh reont pezh n'eo ket gwir ganit 'blam eo a-drugarez d'ar Vakedonianed 'peus gallout. Penaos kredez? E-korf dek vloavezh a gampagnoù oa bet baleet 20 000 kilometr gant gwazed Alexandros. Trawalc'h. Faot din 'z afe an arme d'an emgann en-dro diouzhtu! Deuet war e c'hiz da Vabilon, skuizh-marv anezhañ taget moarvat gant ar malaria, e oa marvet Alexandros da dri bloaz ha 30. Amzer ur beurevezh n'oa kaset e hunvre da vir, unaniñ Bro-C'hrez ha Persia, ar Reter-Kozh hag Europa ar Faro. War ar meskaj sevenadurioù-se e oa deuet d'en em staliañ nebeut goude impalaeriezh Roma.